Hello, loite ho, nadam jing u hinam? Tuni hin 2023 kum a kirelease Korean movie Switch kiti hi ana sei kit tau hite. Hiche film a hi pasal khat in dongma neilouva film ana thotho jeng ahin, chomkhat jouva ana kingaipi luinu toh akisuhto lhon a ipi ti umbom lhon am ti chu ina sei dingu ahi. A film kipat a chun Park Kang kiti pasal khat ahung kimun, amapa hi film tho minthang tah khat chu ana hi e. Park alungdei chu ahileh, ji neilouva, nungah tampi toh hinkho nom man ding ti hi ahi. Film thona a sum tampi amu ho nopsahna a aman ji vangin, jan le lungmongin a imu thei ji poi. Alangkhat a Park anu in jong ima abol lou vangin, achapa in film atho a sum mu ho a chun, gam dang dang a ache jin, thil mantam tahtah ho jong ana kichoh ji tai. Chujouva Jo Yun kiti Park a best friend pa chu ahung kimun, amapa jong hi film tho lampang hin atha ana nom lheh jengin ahi. Ahivangin amapa hin film athona dinga interview a agache a chun, interview bol hon them asah lou jeh uva film ana tho lou chu ahitan. Upai aneilou phatna Park kitipa manager a ana pang ahitai. Abana Park kitipa hi Korea gamsunga film tho minthang tah khat ahi phatna chun, award tampi jong ana pe tauve. Park in award amuna a mipi ho koma chun, ipi dinga hiche award hi kachan ham iti ahileh, kei hi kakihambol jeh a ahin, chujongle thil dang dang ho jong kana bol ji jeh a ahi tin ana seitai. Alangkhat a Park in TV a athuseina numei khat amin Sumi kiti nu in avet chu ahung kimun, amanu hi koidang hilouvin, Park kitipa ex nu chu ana hitan. Amani ana kikhen lhon chu kum 10 jong ana lhingtan ahi. Amani hi ipi jeh ham khat jeh a chu ana kikhen lhon dan ahitai. Hiche jouva chu Sumi art lampang jil dinga New York a ana che ahitan. Korea gamsunga art exhibition program khat anei jeh a chu hung ahin, hiche nia chu Park thusei ana vet ahi. Park in award ahin kilah jouva gari a hung pheinauva chun aloipa Jo Yun in akoma hiti hin ahin seitai. Tuni hi Christmas nikho ahin, chujeh a chu ka inkote koma kache ding, party kabol diu ahi ahin ti a chun Park in Jo Yun koma, na inkote koma nache masangin ikimuto jinau bar a chun gatou bom u hite atin, amani jong agatou lhon tai. Atoubomna lhona Jo Yun in Park koma, kei jong tunia pat kum ijat ham khat masanga interview kachena a chun acting phaten ana bol leng, tunia nangin award nasan ho hi ken jong kasan thei ahi. Jo Yun in Park koma aseibena a chun, tunia pat kum ijat ham khat masanga nana kingaipi Sumi kiti nu toh ana kikhen hih le chun, nomtah a nakichen lhon ding, cha tampi jong nanei lhon ding ahitai. Chujongle nahet ding khat chu, Sumi in New York ahin dalhah a, Korea hung kile kit ahitai tin Park chu ana seipeh tan ahi. Park in hiche thu ahin jahdoh a chun, adongmanu Sumi ahin geldoh tan. Kum 10 masanga alungset pen Sumi toh akimutona lhona chun hiti hin ana seiye. Kei hi actor minthang tah khat kahi angai e atin, amani chu ana kinah lhonin ana kikhen lhon tan. Hiche jeh a hi Sumi jong New York a ana che dan ahi. Ju adon jou lhona ahung doh lhona chun Jo Yun in taxi khat akhamin Park koma chun, hiche gari a na in chan u che tan tin ana seitai. Park jong taxi chunga ahung touva, achenna in lam ahin jot a chun taxi torpa in akoma hiti hin ahin seitai. Tuni kavang apha behseh jenge, Korea gamsunga dinga actor minphao pen ka taxi a nahung tou hi ana tin. Taxi torpan Park koma aseibena a chun, Ojapu, nang vang actor minthang tah khat chu nahitan. Sum jong tampi nanei ding, nahinkho jong nom ding ahi tin ana seitan ahi. Hichun Park in taxi driver pa hiti hin ahin donbut tai. Kakoma sum le pai nei le gou tampi um jongle, jan teng lupna chunga ka imu thei ji pon, ka imutna thei dinga lou jong kaneh ji ahi tin ana seitan ahi. Taxi driver pan ahin seibena a chun, achuti ahile Ojapu, nahinkho man dan hi nadeilou dan ham? Iham tia nahet man lou kah a nahinkho man ahung kikhel ahile, keiman Christmas gift kapeh danin ana gel tan ati. Hitia taxi driver pan ahin sei chu Park in ana gelkhoh pon, ana khohsah poi. Ajing jingkah a Park a imutna a konin ahung khangdoh in ahile, aumna chu ama in ahilou phat in alungdong lheh jeng tan ahi. Hiche pettah chun numei chapang khat le pasal chapang khat Park koma chun ahung lhonin, kapa akithou tai tin avel vel a chun asei lhon tan ahile, alangkhat a Park in vang thil umdan ho chu ana hethem thei poi. Chuin Park in chapang teni chu koicha ahidem tin ana gel in, hiche jouva Sumi kiti ana kikhenpi adongmanu chu akoma ahungin hiti hin ahung sei tai. Ipi dinga nangpa hi hibanga nathoh gei ji ham ahin ti a chun, Park jong alungdong val jengin insunga kona chun pam langa ahung doh tan. Gari tol ding atia, achabi a akot aga hon got na ahile, gari hoitah khat chu ana hita louvin, gari hoimo tah khat joh chu ana hitan ahi. Hichun aman jong kahinkho hi ipi ti hitam tin akigel in, chomkhat jouva ana chenna ji in dansang langa chun gari chu akitol in ana che tai. Chujouva Park jong ana umna ji room a chun ache in, kot a kon ho chu ameh tan ahile ana dih tapoi. Chujeh in room sunga konin pasal khat ahung doh in ahile, Park in hichepa koma chun, nang hiche lai muna hi ipi nabol ham tin adong tan ahile khat pan jong, ka in ahi jeh a ka um ahi ahin ti tan. Park in jong hichepa thusei ngailouva room sunga ahung lutna chun mi tampi ahung uvin Park chu voh ding ana ti tauve. Atah a chu ahile Park kitipa hinkho ana kikhel ahitan, aman vang ana kihet poi. Achuti jeh a hiche boina ho hi ana to dan ahitai. Chomkhat jouvin hiche room sunga ana umpa jinu koma chun Park in, kei hi nahet lou hitam, Korea gamsunga dinga actor minphao pen Park Kang kiti chu kahi e. Najipa hi ngol maithei ahi, gahil chen in tin ajinu koma chun ana sei tan ahi. Achuti phat in amapan ajinu koma, ipi dinga kahet lou kah a Park kitipa toh nana kingai ham tia ahin sei a chun, ajipa thusei ajinun jong hiti hin ahin donbut tai. Ipi nasei naham, hilai muna hungpa hi ken jong koi ahi ham kahepoi tia ahin sei ho jeh a chun Park hi voh ding ana ti tauvin, chomkhat jouva chun police hon ana man uvin, police station a ana pui tauve. Hichun Park in police ho koma, kei hi phaten niveuvin ne, Korea gamsunga dinga actor minphao pen kahi e ahin ti a chun, police hon jong hiti hin ana donbut tauvin ahi. Ipi dinga nangpa hi namadon don a khong nahi ham? Chuhu kivet tang, najinu jong hilai muna hung ta khum e tin ana sei tai. Park in Sumi amu a chun police pa koma, hiche khu kajinu ahipoi tia ahin sei Sumi in ajah a chun alung anommo lheh jeng tan ahi. Chujouva police officer pan Sumi koma, najipa khu alhoh kinot ham, ama le aman film star kahi e aga kiti nopsel e tia ahin sei a chun, Sumi in jong police officer pa hiti hin ana donbut tai. Kajipa hi film star hi hih jongle serial chom chom a role chom chom alah ahi tin ana sei tan ahi. Phat chomkhat jouva amani jicha police station a kona ahung doh hun a chun pam langa Park in taxi khat amu in, hiche a chun amapan jong, janlhah a taxi driver pa in Christmas gift khel a Sumi toh ikimutosah ahi atin, amapa jong alung ana nommo lheh jeng tai. Hiche jouva Sumi in gari ahin tol a inlam ahung kile hun a chun Park in Sumi koma, umta din ne, chomkhat kihoulim hite ati a chun, Sumi alunghangin ajipa chu adalhan insung langa chun ana lut tan ahi. Lunggel nommo tah a Park aum laitah chun chapangnu chu ahungin Park koma, hepa, kot hi hong ta din ne tin ahung sei tai. Hiche a chun Park in numei chapangnu koma, boinu, ken kalu kakisuhkhah jeh in nangni ucha min kahei tai. Namin hun gasei ta dimin tin amin hun chu chapangnu ana dong tan ahi. Chuin chapangnu'n apa koma, hepa, kei kamin Minki ahin, kanaopa min Minku ahi tia ahin sei jou a chun, Park jong ajinu kom langa chun agache tai. Hiche pettah a Sumi natonga apotdoh ding jeh a chun, chapang teni vesui dingin ajipa Park chu ana ngansi tan ahi. Hiche a hin Park hi chapang ho vesui meimei ahin, Sumi vang sum aholin asum mu ho a chun a inkote ana vah tan. Hiche ho jouse chu Park in jong ahin hethem tai. Chujouva Park in achate ni chu akipuiyin taxi tampi kingahna lah a chun driver khat koma, janlhah a kei ipo taxi chu hoiche ham tin ana dong tan ahi. Hilai muna ana um taxi driver pan Park thudoh ana hetlou phat na chun, nang hi nalhoh kinot nahi ahin ti a chun, Park jong alungnommo lheh jengin, ana kijenna ji doctor pa koma chun agache tai. Hiche a chun doctor pa in Park chu ipi ati ham ahet jeh in, nang hi actor minthang tah nahi hilou ham tin ana dong tan ahile Park jong akigelin, hilai muna um mi jouse in actor minthang tah kahi, he hih jongle, ijan doctor pan ahe e atin Park jong ana kipah lheh jeng tai. Chujouva doctor pa in Park koma, nang hi TV serial a acting bol ji pa hu nahi hilou ham ti ahin sei, Park in ajah chun alung anommo lheh jeng tan ahi. Amaho pacha in ahung kile uva hin, Park in jong ahinkho man akikhel a kipat a TV serial a acting bol meimei ahi e ti chu ahin kihet tan. Hitichun achate ni toh acting abolna chu ana ve tauve. Park in serial tampi athona a chun atamjon thilha in ana kisem jin, hichun ama jong akigel tan, janlhah a taxi driver pa chun, film tho min phao tah kahi a konin serial tho meimei ihisah tai atin alung nommo lheh jeng tan ahi. Abana Sumi in Park koma, nalunggel hi ipi ham, nalungnopmo na ho jouse kakomin seiyin atin ahile, Park in jong Sumi koma hiti hin ahin sei tai. Kahinkho a hiti masanga film actor minthang tah khat kahi a, hinkho nomtah a kana man ahin, tua ipi ti hitam kahethem thei poi. Park in hitia ahin sei Sumi in ajah chun ahin nuisat in Park koma chun hiti hin ahin sei tai. Nang nahinpo taxi chun kei toh hin kisuton atia ikichen hon ahin, hichea hi nangin kei nadeilou ham, kahoimo ham tin ana dong tai. Jana amani a imut got lhon a chun, Park in phat chesa Sumi toh akisuhto ni hon chu ana geldoh tan ahi. Hichun Park in Sumi chu gatoh kha ding ati ahile, Sumi ahung nahhai in Park jong akinmang dehchat tai. Jingkah kho ahung vah a Park ahung khah chun alupna chung hon a Minki le Minku teni ucha ana um lhon tan ahi. Chujouva Minki in apa koma sam neipohpeh in ati a chun apan jong sam chu ana pohpeh tan. Minku in apa koma songkhol nei ahpin tia asei a chun apan jong songkhol chu ana ahpeh tai. Abana chun Park jong TV serial a acting bol a chun agache in, hilai a chun ama jong akigel tan, tua pat kum ijat ham khat masanga actor min phao tah khat kahi ahin, hiche hi mi kahetdoh sah ding ahi ati jeh chun acting hoisel in ana bol tan ahi. Park in acting hoisel a ahin bol jeh in director pa chu ana lunghang tan. Hitia chu nabol ahile main role pa bol ding umlou ding ahi. Hijeh chun na limit in bol in tin Park chu ana phoh tai. Park alunggel anopmo in film vea che ding atin ahile, hilai a film vet ding chu koidang tho hilouvin, Joyun kitipa tho chu ana hitan ahi. Hiche phat laitah hin Korea gamsunga film tho minthang pen Joyun kitipa chu ana hitan. Park in jong ahin hetdoh a chun kidang asah in aloipa koma chun agache tai. Park jong aloipa Joyun koma agache a chun aloipa jong ana kiletsah pon, hichun Joyun in Park chu restaurant khat a ana pui tan ahi. Hichun Joyun in Park koma, tunia pat kum 10 masanga eini film thona dinga interview a igache na hon a chun, interview nadalhah a nangin airport lang nagache hilou ham? Nakilungsetpi nadongmanu New York che ding ahitai ti najah jeh a chu ama nagakham ahin, hijeh a chu kei tua hi film dangdang a top role ho la dinga eilhendoh u ahitai tin ana sei tai. Joyun in asei bena a, kei hi Korea gamsunga dinga actor minthang tah hijongleng, ji le cha kaneilou jeh in kahinkho hi anom thei mongmong poi tin ana sei kit tan ahi. Aloipan hitia ahin sei Park in ajah chun, phat chesa a Sumi kadalhah jeh a actor minthang tah khat kahin, tuchung hi Sumi toh umbom chengbom in kiti chu ahitai atin, Sumi chu ageldoh in alunggel anom lheh jeng tan ahi. Jana Park in ahung kile a chun, tu hinkho vang kajinu Sumi hi kalhakang lou ding ahi tin ana kigel tai. Insung ahung lut gotna Park in ajinu Sumi painting bol a thil jeh amu a chun hiti hin ahin gel kit tan ahi. Phat chesa kum 10 masanga Sumi New York ache gotna kana kham ahin, ana che tale a painting bol ho a kona tua hi nomtah a hinkho aman ding ahitan. Hiche ho jeh a hin Park jong akigel kit in ahinkho ana nommo lheh jeng tai. Chujouva amani jicha in a kona ahung potdoh lhon a chun Park in ajinu Sumi koma, kei hi mi phalou tah khat kahi e, kei jeh in New York nache thei tapon, nathanopna painting jong aban najom thei tapoi. Hichun Sumi in ajipa ahin donbut in, henge nasei chu adih e, hijongle nang dalhan New York ana che taleng ikichen lhon lou ding ahitan. Ikichen lhon a kona lungset umtah cha ni inei lhon ta hime tin ana sei tan ahi. Sumi thusei Park in ajah a chun alunggel anom lheh jengin ajinu Sumi chu alungset cheh cheh tai. Hitichun amaho inko jong nomtah in ana chengkhom tauve. Ajing nikhon Park anu a in uva ahungin achapa koma chun, Nahinkhoa na jong tong louva, hiche TV serial neocha cha hoa hi naboi nalai ding ham tin ana seitai. Park in anu ahin donbut in, hiche serial neocha cha tho ho hi kangah ding, natohna mun lentah khat katoh ding ahi e tin anu koma chun ana seitan ahi. Park in hitia asei vanga chun anun ana ngaipeh pon, chujouva anu in sum themkhat apen achapa Park koma chun, napa athina kum khat alhing tai. Alhan a gachen lang, pahcha gakoipeh in tia asei jouva chun, anun jong hilai mun chu ana dalha tan ahi. Park hi aneo laiya kona apa toh umbom lou ahin, anu in apa thi thu ahin sei Park in ajah a chun, alung ana dong lheh jeng tai. Ajing nikhoa amaho inko Park a dinga apa chule Minki teni ucha dinga apupa lhana achenauva chun Minki in anu koma, ipi dinga kapa, kapu lhana chelou ham tin ana dong tan ahi. Hichun Sumi in achanu Minki koma, napa napu lhana ache ahile alunggel nommo ding ahin, hijeh chun nangni ucha che lhon inlang, napu lhana pahcha hi gakoipeh lhon tan tin anu in achate ni chu ana sol tai. Ajing nikhoa film khat athohna ding uva Park interview a ache a chun a acting bol chu athem lheh jengin director ho jouse chun ana pahcha tauve. Ahivangin director khat in ahin seina chun ama hi acting them lheh jongle tua film thah ibol ding u hu, Jo Yun kiti Korea a dinga film star pa hu ithosah ding u ahi tin ahin seitai. Hitia ahin sei u Park in ajah chun alunggel anommo lheh jengin aloipa Jo Yun kitipa koma chun agache kit tan ahi. Hichun Jo Yun in Park koma, lunggel nommona ima nei hih in, abana film thah hung up kit tengle director pa toh kakihou ding, nang kathosah ding nahi tin ana seitai. Jo Yun in aloipa Park koma asei bena chun, na inkote nomtah a nakoina thei dinga na khat natoh angai e, hijeh chun kei manager hikomin tia ahin sei. Park in ajah chun alung ahung hangin, a in lang uva chun ana kile tan ahi. Ajing nikhoa amaho pacha thum kichepna pah khat a agache nauva chun, achapa Miku akichepna a konin ahung kile lhan ana kisukha tai. Chapangpa Minku akisuhkhah jouva hi ipi ti ham ti ihet nom uva ahile part 2 chu ana ngah hamham u hitin. Tunia Suits Part 1 isei u chu hichan hin akichai tai. Isei sung uva seikhel, seival, seilhingla la um ahile ana kihethem to, ana kingaidam to cheh u hitin. Hiti ho tobang thusim ngai nom uva ahile subscribe bol lou lai hon subscribe ana bol u hitin, like le share jong ana bol cheh u hite. Abana part 2 toh ikimuto masang uvin ana damsel sel u hitin. Hiche thusim hi jingkah nangai ahile jingkah pha, suna nangai ahile sun pha, jana nangai ahile mang pha.